wngkha Danti Charan Molsom, ani para aswk wngkha Bijoy Nandi Molsom para. Danti, Danti Charan. Danti Charan Molsom. Danti Charan Molsom. Prothomot social media hambai rwo. Hwnkhe tini to program, chini Molsom community ni sara state level ni community hall sanction wngjak TTAADC government twi nai. Hwnkhe tini stone khulokna bagwi no bubagra no naising tonglaijak. Bwswk jora olo khulokjaknani? Bisi wngkha tabuk Raja Koloi nongkhorjak, bo 20-25 minute wngkha bo sokphai. Tabuk naisinglai tonglai. Noni Rayo Molsom, Surokmoni joto Molsom, nwng Rayo bisingo nwng khoroksa da o jaga tini phaisok? Tabuk to ang Rai bisingo to khoroksa sokphaijak, hwnkhe chini youth rokni bo GS, president rok sokphaijak. Norokni Molsom rok bisingo unit, bisingo bwswk jora twi rok tini borok phainai tongo? Tini to aswk kwbang phaiya, prai 800, hajar phaiya. Bwswk jora le program tongwi noni tei tam tam program khlaijak? Boni stone khulok khe no, chini aro cultural program tongnai, tei group song rok tongnai, hairok. Bwswk jora program tongnai noni? Bisi tongglak, ghonta, der ghonta. Tei bubagra phai sokphainai. Bini yak, bini log logo sabo sabo phai sokphainai? Boni loge sokphainai je tabuk jora twi saimano tongmani, tei agi khai kisa tongmani, CEM Purna Chandra sir, tei Deputy CEM sokphainai kok tongmani, boni cancel khaikha, CEM bai chini bubagra sokphainai. Hwnkhe norok tini o sujok, ta sujok tini norok naisinglai tongo.